Syukur lah kalau gitu. Syukur. Orang mati syukur. Nih, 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 nih. Nih, nih, nih. Ayo, Pak Jarwo silakan ngomong. Ah, tolong bilangin Tante Erni, dia minta dibeli makaroni di depan SD. Oh gitu. Apa katanya? Jarwo. Ngomong apa sih dia tadi? Udah pakai corong mas. Juga di sini. Ya udah lama dong. Makanya kan biasanya kan harusnya ada regenerasi. Lama dong gua. Iya udah lama. Ada kali barang sekitaran 15 tahun. Wah lebih. Berapa? 15 tahun nggak ada. Apaan ngomong gitu? Kadang-kadang ngomong nyesekin aja. Ngajak ngobrol percuma. Temen gua kemana nih? Siapa? Jarwo. Bukan. Siapa? Temen gua masih siapa lagi yang ngancip Jarwo, Pan? Lah aja gua ngomong Jarwo. Emang ngomong gua ngomong siapa? Samsudin. Lu ngeliat lah. Kagak. Di mana? Kagak. Lihat Daus nggak? Hah? Daus. Daus. Percuma mau ngomong di depan belakang, sama nggak denger. Lagi tadi ketemu gua. Si Daus. Bini lo. Gua ngapain nyari bini gua? Gua pulang ke rumah bini, lah ketemu. Malam ketemu. Tadi pagi gua dibikinin kopi ketemu. Telepon tuh. Telepon. Pan. Telepon bunyi. Bayar. Telepon. Bayar. Telepon. Tuh. Lalu bayar atuh. Tidur. Telepon. Telepon. Buset, telepon gua bunyi tuh. Nah, iya kan dari tangan. Kira nggak bunyi, lo bilang bunyi. Ya. Jarwo, Halo. ini Jarwo ini. Siapa sih ini? Jarwo, Lu siapa? ini Jarwo. Lah, Lu mesti beli toa, jangan beli handphone. Aduh. Iya orang yang ngomong tuh Gua jauh. kira siapa? Lu katanya udah kawin. Yang kawin itu siapa lo? Cewek. Hah? Cewek. Cewek. Halo. Jarwo ini. Temen lu Jarwo. Cewek. Lu sih gue tahu niat lu bukan bohongin. Emang kuping lu semen mulu. Jarwo, Jarwo. Tot, Jarwo. nih, gua pesenin ke lu ya. Li, ngomong-ngomong gua nanya, lu ngeliat Jarwo nggak? Ini yang nelpon. Itu yang nelpon. Kalau ada, Jarwo suruh kemari. Gua di sini nih, pangkalan ojek nih. Itu dia. Ini gua budek. Nih, gua kasih. Hah? Ini Tante Erni. Lo ya, ini pesennya nih, lu beliin nih makaroni yang di depan SD. Sate. Beliin makaroni di depan SD. Apa sih? Ya, syukur lah kalau gitu. Syukur. Orang mati syukur. Nih, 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 nih. Nih, nih, nih. Ayo, Pak Jarwo silakan ngomong. Ah, tolong bilangin Tante Erni, dia minta dibeli makaroni di depan SD. Oh gitu. Apa katanya? Jarwo. Ngomong apa sih dia tadi? Udah pakai corong mahasiswa masih aja. Wah, Minta. Iya, udah, gua males ngomong sama lu. wah. Gua nggak mau tahu pokoknya lu beliin makaroni di depan SD. Matiin. Minta. Gua aja denger. Gua aja denger. Minta. Beli. Orangnya nggak mau ngomong. Orang yang nggak mau ngomong dia udah gaok-gaok. Kan kayak orang lagi kampanye. Minta beliin makaroni depan SD. Lu kayak kagak ada orang gua nggak dianggap. Si Jarwo, nih Tante Erni minta beliin makaroni depan SD. Ini masih ada duit ginian. Makaroni depan SD, ye ye ye. Makaroni depan SD. Makaroni depan SD. Makaroni. Assalamualaikum. Lu kok ndut-ndutan bawa motor kayak pengantin baru? Lagi gusar, Bang. Besar gimana? Gusar, gusar. Udah parkir itu. Iya di sini. Ntar dulu. Ada TV-nya motor lu. Mana TV, speedometer. Oh, Pedometer ini. Buat bikin baju. Bukan meteran. Pedometer buat ngukur kecepatan tuh pedometer namanya. Os lompat, os lompat. Deh. Oh, Bang, untung ada abang nih. kenapa? Duduk, Kebetulan duduk, banget dah. Duduk, duduk laporan. Duduk, tuh. Ini palanya doang, badannya mana nih? Nggak ada lu. Sini, sini. Waduh, Duduk. saya lagi bingung nih, Bang. Mau? Saya lagi bingung nih. Udah Hah? ngomong aja cerita kenapa? Pak, Ah, ini saya mau ngomong nih. Ya, Saya lagi bingung. Ini si Mimin. Minta tolong sama saya, si Mimin. Siapa? Mimin minta tolong sama saya. Ah. Dia minta tolong sama saya buat nemenin. Siapa? Si Mimin yang badannya agak sedikit. Lo nggak usah nyampur deh, sini aja deh jadi orang. Jadi bingung. Udah biarin Mimin. gua ngobrol berdua. Lu sini. Lu mau minum? Aduh. Mau minum gimana? Ini kebangetan lu. Cuma lu begaul. Ini kan gue ketawa lagi lu. Udah gue buka. Gue buka gimana? Ini orang kayak habis wudhu. Itu lu nggak lihat. Udah nggak haus, udah. Udah kecepret. Tenang aja gue bukain. Udah keminum dikit mah. Kehujanan. Udah kecepret tadi sih, kecepret, gepluk aja. Gua aja kena. Ya kan? Udah lu jangan. Orang Lu jangan lu duduk lu sini. Udah, lu jangan nyampur. Ntar muka saya subur. Udah biarin. Jadi Nih. gini permasalahannya. Lu awas ya, lu pergi. Lu jangan nyampur. Iya. Nggak minta minum. Nggak minta minum. Beres. Beres dari mana dia nggak minta minum? Tenang aja. Dia mau cerita. Lain daripada gua kawan nggak ada lagi lo. Orang lagi bingung. Lu nggak usah ini nyampur, gua mau ngobrol. Saya bukannya aus, tapi lagi bingung. Minta tolong, malah dikucek-kucek muka. Apaan sih Bapak ketawa? Lu tambah kuyup aja. Emang disebut sama dia tadi, Pak. Bagaimana? Jadi si Mimin Si Mimin. Minta. Minta tolong. Si Mimin. untuk Iya, kan tadi saya kata begitu. Pak bisa gak? lu pergi deh, gua katanya lu ngobrol kan, Mes. Ini nih helm nih. Apa si Mimin? Mimin minta tolong sama saya. Lu jangan dianggepin aja sih, lu cerita sama gua aja. Kan gak enak nih orang tua. Dia, Ah, dia nggak bakalan denger kalau dia orang tua. Lantas. Min lantas aja, lantas. Lantas, emangnya mau bikin SIM? Lantas. Jadi nih si Mimin minta tolong sama saya Ya. untuk acara reuni. Reuni sekolahannya. Ya. Jadi saya suruh ngedampingin dia gitu. Sip. Oh, jadi lu minta tolong sama Mimin. Si Mimin minta tolong sama saya. Jadi Gue pukul nih. Mimin minta tolong sama saya. Apa katanya? Si Mimin ngomong, "Bos, bisa gak minta tolong lu dampingin gua acara reuni gitu." Kata lu. Kata Mimin. Ini ke gua. Dikit lagi muka gua keram. Ini. Ke gua sini udah ngobrol. Iya, Bang. Dengerin dia. Dia tapi kan nyolek saya nengok mau Udah nggak nggak mau. usah. Emang dia kondektur. Gua aja ngobrol sama dia tadi nih, dari sebelum lu datang. Iya. Badan gua kayak pegal-pegal kayak habis kerja bakti. Terus Ya udah jadi pusing. Mimin minta tolong sama lu. minta tolong. Reuni. Jadi pendamping. Pendamping. Untuk acara reuni sekolahannya. Reuni sekolahannya. Gitu, Bang. Cuma saya malu. Lah, ngapain bawa keluarga gue? Oh, Lu- keluarga abang Tadi mak lu. Malu maksudnya riskan gitu. Nggak pede. Mimin. Sayanya nggak pede. Saya nggak pede kalau saya. Kan gue udah bilang sini. Jangan sini. Oh, jadi Mimin malu sama lu. Jangan dengerin. Jadi kan malu maksudnya lu mau gedein badan atau gimana? Lanjut. Ya biarin dia ngomong Saya dulu. iya. Saya mau gedein badan jadinya. Kan badan saya kecil begini, Bang. Nah kalau saya kesini si Mimin malu kan jalan sama saya gitu. Kata si Mimin. Gitu. Gue biarin. Iya. Biarin. Jadi maunya capek. Iya. Maunya Respect. iya maunya gimana gitu biar badan saya bisa keren gitu. Push up. Kok push up, Bang? Ya itu untuk menambah beban. Iya. Ya kan kalau mau, gue lupa ngobrol sama dia. Mau menambah beban kan? Iya. Iya. Ini mestinya kita paku dia nih biar nggak mari-mari. Ya kan? Iya. Jadi ini kalau badan, Iya. ini. Nah, apaan lu? Nggak ada. Ini mau meragain lo. Iya. Apaan? Meragain Mimin. Mimin nggak ada. Deh, push up. Coba push up. Push up biar badan saya apa berkembang gitu. Iya. Oh, Mimin nih. Bukan, ini mau olahraga. Berapa kali, Bang? Ya, kalau bisa 100. 100. Iya. Bang, tapi Ya.